السلام عليكم ومرحبا بكم. هذايا فيديو كمالة للسيونس نتاع نهار الاثنين اللي فات، على خاطر فما شكون فيقني اللي السيونس متسجلتش الكل، والبارتي نتاع السيدرز ما تعداتش في الانرجسترومون. بون ما فقتش بها انا خاطر ما عاودتش تفرجت في الانرجسترومون. بون هذيا للجماعة اللي ما حضروش ولا حاجة ما فهموش حاجة، دونك جو في ريبروندر البارتي الاخرانية نتاع السيدرز. دونك احنا وقفنا نورمالمون في البارتي نتاع الفاكتوريز. دونك كملنا الفاكتوريز الكل، فسرناهم. البارتي نتاع الفاكتوري نتاع البوكينج، ميل، الاوردر فاكتوري واليوزر فاكتوري. دونك قلنا اللي لي فاكتوريز هذوما الدورة نتاعهم، دونك كي نقرا الكود باغ اكزومبل نتاع الفاكتوري نشوفوا اللي هي مثال هنا on va définir une factory على الكلاس بوكينج. دونك نقولوا كلاس بوكينج سيتادير الموديل بوكينج. الفاكتوري هذيا شنو باش تعمل؟ elle va retourner un tableau. دونك تابلو هذا شنو فيه une instance من booking، donc avec random ID من اليوزر، date aléatoire بالفيكر كيف التايم، و random digit not null، وال created at و updated at باش نحطو فيهم now. دونك كل فاكتوري من هذوما لي فاكتوريز هذوما باش يرجعوا لي une instance من booking، معناها une ligne برك من booking. la même chose pour les autres factories، كل واحدة فيهم تريتورني un seul tableau. دونك احنا توا اون فو رومبليغ الباز دو دوني نتاعنا. دونك بور رومبليغ الباز باش نستعملو السيدر. دونك الفاكتوري جوست يصنع دي انستانس برك. l'outil qui permet de remplir les tables de la base de données c'est l'outil seeders. d'accord. دونك نجي لهنا نشوف database seeding. d'accord. donc seeding لهنا. donc seeding donc c'est un outil qui va nous permettre de remplir la base de données avec des données de test. D'accord. Donc هنا نقراو اللي c'est le moyen qui permet de remplir la base de données avec des données de test en utilisant quoi? En utilisant les classes seed هذوما. D'accord. كيفاش نكتب السيدرز نتاعي؟ دونك اول حاجه نعملها je dois générer le classe seeder en utilisant le commande artisan هذيا. D'accord. donc je vais prendre la même commande هذه php artisan make de point seeder ونعطيه اسم السيدر. d'accord. donc باش نمشي للإديتور نتاعي باش نحلو l'invite de commande et on va taper php artisan make de point seeder ونعطيه اسم السيدر. دونك باش نبداو بال user table seeder. دونك حسب la documentation. d'accord. donc users table seeder دونك نزيدوها s users table seeder. donc هذا il va nous créer السيدر هذا. دونك باش نجي في وسط السيدر هذا qu'est-ce que je vais faire. d'accord. donc باش نشوف حسب la documentation. donc يقول لي qu'on peut insérer في وسط التابل user on insère un tableau. d'accord. احنا ديجا هذا التابلو شكون يعطيهولنا؟ كان تذكروش قبيل شويه كنا نحكيو على الفاكتوري. دونك الفاكتوري par exemple نتاع الكلاس user باش ترجع لي بطبيعتها un tableau. donc j'ai pas besoin de créer un nouveau tableau. d'accord. donc l'idée c'est quoi là? donc l'idée c'est d'utiliser les factories نتاع الموديل. donc كيف نحن دونك بالنسبه لنا احنا نقول لك في الران شنو تكتب تو. donc في الران on va créer on va utiliser الميثود هذه factory باش نعيطوا للكلاس نتاعنا. d'accord. الكلاس user puisque الفاكتوري نتاعها et on va créer 50 par exemple هنا نعمل 50 utilisateurs. d'accord. donc on va faire la même syntaxe هنا. donc باش نجي في الفيشي الجديد هذايا نتاع الفاكتوري في وسط الران هذه. دونك باش نقول له راني باش نستعمل الفاكتوري. d'accord. donc الفاكتوري نتاع شكون؟ الفاكتوري نتاع اليوزر اللي باش نجيبو من الاب بيان سور. d'accord. donc user class. donc هنا faites attention لل لابيل نتاع الموديل يوزر باش ينجم يخدم سينو ما يخدمش. d'accord. donc باش نجي باش نقولو راني je vais créer par exemple 10 utilisateurs. d'accord. donc هذه c'est la même syntaxe اللي مستعمله لهنا. d'accord. هاو شنو نعمل. donc هنا il a créé 50 احنا on va créer 10 برك. ensuite باش نقولو create. d'accord. donc نزيد ستار الكلمه هذه la méthode create pour qu'il nous fait la création تاع
نتاع 10 utilisateurs. D'accord. Donc je vais refaire la même chose مع البقية. D'accord. Donc عندنا بخلاف اليوزر عندنا bookings table seeder. D'accord. وعندنا donc le bookings table seeder on va faire presque la même chose. Donc je vais faire le booking. هنا juste نقول le booking. D'accord. Donc toujours vous faites attention à l'importation de la classe. Donc في البوكينغز باش نعملو أكثر شوية نقولو par exemple 30. ensuite بعد البوكينغ عندنا meals. donc meals table seeder. donc نجي للmeals je vais coller donc في user je vais faire appel للmeal. donc نقولو par exemple عندنا 50 meal. ensuite عندنا الorder donc orders table seeder. donc l'orders table seeder on va coller aussi, on va appeler l'order class. l'orders par exemple on va faire par exemple 90 ou 100 مثال 100 order. et pour finir on va ajouter order lines table seeder. donc l'order lines table seeder par exemple donc on va importer l'order line le modèle interne et on va dire qu'on a par exemple 300 order line qu'on va créer. donc on a créé les seeders internes. donc on va utiliser les seeders internes factory. donc كما في la documentation هنا قال لك using model factory puisqu'on a créé déjà les factories. donc supposons كان ما جاش عندنا les factories كما عملنا احنا تو on va utiliser الميثود هذه. d'accord. donc في وسط اللاين باش نقولوا راني باش نستعمل الكلاس هذه db. d'accord. pour insérer في وسط التابل user un tableau. d'accord. un tableau فيه les données هذو. donc bien sûr نجم إذا كان عندي je veux insérer plusieurs نجم نعمل une boucle على هذه pour qu'il le fait plusieurs fois. ensuite comment exécuter les seeders. d'accord. on a créé on a créé les seeders internes mais on ne les a pas encore exécutés. donc في l'exécution donc يعطيني une commande هنا يقول لي php artisan db2.seed. d'accord. donc je vais exécuter le commande هذه. je vais faire le help simple commande help. donc php artisan db2.seed. donc lorsque j'exécute cette commande يقول لي database seeding complete successfully. mais كي نمشي نثبت في الباز دوني نتاعي par exemple نمشي لأي تابل لي تابل نتاعنا par exemple نمشيو للتابل بوكينغز نلقاوها فارغة. علاش فارغة d'ailleurs هو لهنا il n'a pas exécuté seeder. تشوف من بعد lorsque je vais exécuter seeder تشوفوا يبدأ il va me lister la liste نتاع les seeders نتاعي. tout simplement pour une simple raison اللي database seeder هذيا elle a besoin d'un paramètre. شنو هذا البارامتر؟ نخرج الهيلب نتاعها اش يقول لي راهو parmi les options possibles على السيدر لازمني نزيد الكلاس. d'accord. donc شنو فيه هذا؟ donc the class name of the root seeder لازمني نعطيه شنو الكلاس شنو هي الكلاس seeder voilà que je dois exécuter. donc كان نرجع aussi في الدوكيومونطاسيون لهنا تلقاها موجوده لهنا يقول لي php artisan db2.seed -moins class égale users seeder. d'accord. شنو تعمل هذه؟ donc يعني يلزمني اشاك فوا نعطيه اسم السيدر اللي باش نعمل. donc في الكام تاعنا احنا مثال لازمني نزيدها هذيا اشاك فوا بعد db2.seed. d'accord. donc نجي نقولوا db2.seed et class user
تيبل سيدر جيكزيكوت وبعد نعاود نمشي نكزيكوتي المرة اللي من بعدها افيك بوكينغ انسي دو سويت داكوغ. دونك هذا سي فاتيغون الحق سي با لوجيك باش نبقى نكزيكوتي فيهم بالوحدة بالوحدة. دونك هنا شو يقول لي الكلاس هذيا اللي هي راهي باغ ديفو فيها اون فالور اللي هي داتابيز سيدر. دونك شنو هي داتابيز سيدر؟ داتابيز سيدر هو الفيشي اللي موجود في السيدر باغ ديفو لهنا اللي ما استعملناهش احنا. دونك هذايا جو بو لوتيليزي داكوغ كوم ايتون لو فيشي باغ ديفو، يعني نجي لهنا نجم كيما عملت اول مره اوليو كو باش نكتب اسم الكلاس نتاع كو جو فو فيغ سيد نتاعها نجم نكتب هكا برك. دونك باغ ديفو il va aller exécuter الكلاس هذه. دونك الكلاس هذه شنو نجم نعمل فيها؟ دونك نجم نلستي في وسطها لا ليست نتاع لي كلاس نتاعي. دونك عندي user table seeder، دونك نجم نجي نقولها راهو عندي بخلاف اليوزر عندي booking table seeder، ensuite عندي بعد البوكينغ عندي meals table seeder، ensuite عندنا l'order et finalement l'order lines. D'accord? Donc je vais lister les seeders نتاعي. donc bien sûr هنا il faut faire la liste نتاع les seeders حسب الترتيب نتاع les migrations. D'accord? donc puisque فما des dépendances على خاطر les seeders باش يستعملوا les factories و les factories كيما par exemple البوكينغ لهنا بوكينغ ما نجمش نعملها قبل تاب اليوزر. داكوغ علاش؟ على خاطر في البوكينغ جو في شيرشي لي زوتيليزاتور لي زايدي لي زوتيليزاتور. دونك اذا كان تاب اليوزر فارغه مانيش نجم ناخذ لي زايدي دونك il va me générer une erreur. دونك الترتيب اللي خدمنا به في المايغريشنز داكوغ هو بيدو اللي نعاودوه لهنا في الداتابيس سيدرز. داكوغ تدير لهنا ما نجمش نحط البوكينغ قبل اليوزر والا الاوردر قبل اليوزر خاطر الاوردر باش ناخذ فيها الايدي نتاع l'utilisateur qui a passé la commande. D'accord? donc par la même chose donc الاوردر لاينز مثال ما نجمش نحطها قبل الاوردر والا الميلز على خاطر باش ناخذ منهم لي زايدين نتاعها. D'accord? donc il faut respecter l'ordre d'insertion des données هذوما في الباز de données. D'accord? donc cette fois-ci lorsque je vais exécuter la commande هذه هي بدل php artisan db2.c il va lancer les seeds نتاعي باش يقول لي راني قاعد نعمل في السيدينغ. داكوغ ensuite يقول لي database seeding complete successfully. دونك راكم شفتوا توا الفرق بين l'exécution de commande توا وكيما اكزيكوتيناها اول مره. داكوغ دونك اول مره قال لي database seeding complete successfully مي ما عمل حتى شيء pour la simple raison اللي التابل هذه الكلاس هذه بلوتو database seeder elle était vide. داكوغ دونك توا نمشي نثبت في الباز دو دوني نتاعي. donc si j'actualise voilà donc نلقى les tables نتاعي معبين avec des données. donc نمشي اليوزر par exemple نلقى les users نتاعي موجودين la même chose order lines orders meals et booking. d'accord كلهم ils sont pleins de données. voilà donc هكا الباز de données نتاعنا elle est remplie et on peut tester les données نتاعنا. donc نجمو توا نخرجو les données ولا on modifie on supprime ainsi de suite donc puisque الباز de données معبية. donc voilà donc هذا هو البارتي نتاع seeders كيفاش تخدمت. ان شاء الله على بروشين ان شاء الله. يعطيكم الصحة.